keka n'umunezero ntangire byo gusubira ku bana namwe ba mukurikira amakuru n'ibiganiro tubanda nyagushikiriza iminsi yose kuri iyi mbone shakure TV ndabahaye ikaze aho umwobo muherereye hose muri uyu mwanya tubwiye kubageza ko amakuru agezwe muri uyu mugoroba ku wa kane ku itariki ya mirongo itatu n'umwe kwezi kumunani bibiri na mirongo ibiri na gatatu turaza kugaruka avuwa cae uisata biiye bitandukanyeuzakugaukauaubutunganetugaruke ku makuru agezweho mu gisata c'indero n'ibindi bigiye bitandukanye twabateguriyeseyeauduimuburundibihugu bibany uri bice bitandukanye kumugabane mugabane afurika no kuyinda imigabane ya kure narwaye ikaze kandi nagukengurukiye cyane ko ukurikira byinshi idushikiriza tuzajya tubatohereza inkuru zigiye zitandukanye mu bisata byinshi amakuru yose aba agaruka ku biba bivugwa cyane ku burundi biba mu bimenyeshamakuru bitandukanye ku mbugangurukana bumenyi ibishikirizwa n'abategetsi batandukanye biba byaranyegejwe ibi byose birunga nk'aho akuriye umuhuza Nabahaye ikaze muri byinshi tuza kwibanda ko bimwe bimwe n'ibi bikurikira ubushikira anganje uwa mbere jaride yakoucabatazira ndakugarika ati tutayikoze muk'umunani muzoce muza mwese twicaye ngaha duce dutanga imihoho kuri rusansuma izokora mu matora ya bibiri na mirongo ibiri na gatanu ibiharuro bizovamo ko aribyo bazokoresha ngo se ntibibaza ko dukwiye guca dutanga imihoho gusa ntibaze ko hari ikindi kintu boca badukorera kuko muri icyo gihe tuzaba twahemukiye igihugu uzoba tuvuze ngo amatora ntabeho byashikirijwe na jerve enrako buca umushikiranganji wa mbere yagabishije indongo zizofata minenerwe gikorwa ca rusansuma nkuru y'abanyagihugu uburaro uburemyi n'ubworozi kubwiwe ngo nihagire ikindi citwazo na kimwe gisubira kuza kivuga yuko rusansuma itozokorwa mu kwezi kwa myandagaro mwaka uza ariko rero yabishikirije ariko tanguze cyose ibikorwa by'inzego zigejwe i mu ntara ya gitega kuri uyu wa kane nshaka kuvendera ko buca rero byinshi yashikirize muri iyo nama mukaza kubikurikira muri aya amakuru bisa n'aho abayirimwo batashe mu mitima yabo bitameze neza turaza kubigaruka ko mu ntara y'ububanza hari abakanyazi bane bo ku mutumba buramata muri komine gihanga bari mu gashuro k'igipolisi gihanga bagirizwa kuba barateye amabuye abapolisi imvo zabyo mukaza kubikurikira n'ibindi vyoba vyarabaye bidasanzwe mu isi ataci turaza kubabwira amanota yafatiwe ko mu kibazo cya leta cyo mu mwaka w'icyenda nkuko rero umushikiranganje angana ibi n'ubushakashatsi poroferi francois viarimana ahegegeye kubimenyesha mu kiganiro ahaye abamenyesha amakuru nabyo ntuze kubicikwa kandi niba hari uzi murantunge niba hari umuntu uzi iba yarakoze icyo kibazo uwo mu hereza iyi nkuru kugira nawe ayumvirize turaza kubigaruka ko bindi nkuru uza gukurikira ku buryo bw'ido nido turaza kugira mu gisata cy’ubutungane butungane tubabwire ko imanza amajyana atatu n'indwi arizo zanditswe ziracibwa zongera zirasomwa na senta arena h'inyuzwa muri uku kwezi kwa myandagaro bibiri na mirongo ibiri na gatatu mukaza gukurikira rero ibyo manwere gateretse yoba ayashikirije ayo makuru niyo tuza kugaruka ko ariko tuyafitiye n'andi avuga mu gisate bigiye bitandukanye

buraro uburimyi n'ubworozi yavugiyemo amajambo akomeye cyane ca ntoya gizati tutayikoze muk'umunani muza mwese twicaye ngaha duce dutanga imihoho yavuze kandi ko abazokora iyo rusanzuma badakwiye gushyira amahera imbere ngo bakwiye gushyira imbere imeza y'igihugu jaride irako guca havuga ko urwo rusanzuma rufise ruhara rudasanzwe ku burundi nabo bafashanya ibikorwa kuko bizoruvamo bizofasha gutegura no gukurikirana imigambi y'iterambere ritandukanye ibyo rero ngo bizofasha gushyira mu ngiro imboni ya leta kuko igihugu cy'ubu nico aba igihugu cyifashe muri bibiri na mirongo ine n'igihugu giteye imbere muri bibiri na mirongo itandatu ubushakira na njyewe mbere jaride akabuca kabasaba abo byerekeye bose gushyiramo ingufu kugira rusansuma ibe muci riza naryo bamaze gucerwa imyaka ibiri abasaba abafise y'ico bajerijwe muri rusansuma kutabifata amenyerewe kuko bazokwa njanjwa bizobahitana ikindi asaba abazokuriye rusansuma nk'uko twayabwiye ni ukudashira amahirwe imbere urwo rusansuma rero ni rwo ruzotanga ifatiro ku byerekeye imibano irondoka uburimwe n'ubworozi kuva ku mutumba gutyo bitume horoha gutunganya imigambi ituma ubu mwene umwenegihugu abaho neza ugahamagara abacyejwe intwaro kubo imboneza mu guhemereza wenegihugu ibijyanye n'icyo gikorwa cya rusansuma gukorana neza n'ibisata by'abahinga bizoba bicaye icyo gikorwa hamwe no gukingira ibikoresho bizokoreshwa arongera agashimira amashanyarazi mpuzamahanga amaze guterera ibijyanye n'ibikoresho tubabwira ko imirire arinda mirongo ine na ari zo zimaze gutangwa na leta kugira bashyigikire icyo gikorwa nk'uko ikirangantego wa mbere akaba asaba abajijwe rusanzuma gukoresha neza uburyo leta iri ko irabaha bakoresheje amategeko n'umutima k'ibyeyi niko rero byari byifashe mu gihe jaravendera ko bucari ahujiye mirwi y'abazogira uruhara muri rusanzuma ruzuba mu kwezi k'umunani mu mwaka ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane nyarabona n'umutekano tubabwire ko iyo ari hari bane bo ku mutumba buramata muri komine gihanga biri mu gashoro k'igipolisi Gihanga kuva kuri uyu uwa gatatu bahagerezwa kuba barateye amabuye abapolisi uko byose byatangiye ni uko aba bapolisi bariko barakingira umugabo wo kuri uwo mutumba yahagerezwa uburozi bakora ava kuri uwo mutumba bavuga ko abo bakenyezi bateye amabuye bameneka iyo cya imodoka y'igipolisi yari ihungishije uwo muntu yagira agirirwe nabi n'abanyagihugu ngo byatanguye imyicaro yo ku wa kabiri umugabo yagira yicwe bamwahagereza kure ku mukenyezi bemeza ko n'ubu arwaye ejwe umutekano ngo baciye bajanauwagirizwa ku kirindio c'igipolisi bukeye ku uwagatatu abanyagihugu benshi baraciye bazindukira kuri ico kirindiro basaba ko bo mutanga basabako bavuye igihanga bahashitse baciye bamujanye hacb ba, akarwi kabater amabuye nkuko abaraho bavyigana bagasigura baga ko amatohoza abandanya mu ntwara bagasaba abanyagihugu kureka ingeso yo kwihanira bano rero naba ibibazo kwitura inzego kugira azibatunganirize mu gisate c'indero nawe twabwiye ko ari ibishasha twabateguriye nk'uko byatangajwe na poroferi w'indero ni poroferi frankisaurin murantunge umushyikiranganje w'indero n'ubushakashatsi poroferi habyarimana frankisaurin bavuze ko amanota yafatiwe kuboko kibazo cya leta cy'umwaka w'icyenda ari mirongo itandatu n'umunani ku majana abiri kwasoza mpayimana hejuruje kumenyesha abicaye mu kiganiro haye abamenyesha amakuru kuri uyu wa kanige ni mirongo itatu na rimwe myandagaro bibiri na mirongo ibiri na gatatu ko amanota yafatiriwe yafatiriweko ibanza mu kibazo cya leta cyo mu mwaka w'icyenda w'ishurishingiro tangura inganzira bwo kujya mu mashuri y'inyuma y’ishuri y'ishurishingiro posifondomenta ari ibice mirongo itatu na bine ku ijana ni ukuvuga amanota mirongo itandatu n'umunani ku majana abiri ku bazoza mu mashuri y'indaro bategerezwa kuzuba bafise amanota ijana na cumi na atandatu ku majana abiri nk'irengwa ni uko bazoro nk'uruhushya rwo kwiga muri ya mashuri y'akarore kode egiseranse bategerezwa kuzoba bashikana ibice mirongo irindwi kw'ijana bashikira nganji profesore franco habyarimana akaba amenyesha ko mu w'ishuri wa bibiri Na, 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 na mirongo ibiri gata Ari kuza. Imanza, janatatu, kui, kwe, zongira, na gatatu sur ibihumbi na mirongo ibiri nakane zosutangura kwigenekezo rya cumi n'umunani nyakanga bibiri na mirongo ibiri na gatatuanatatuindiziaizonea ziasomanasenare nahnyuzwa muri kwezi kwamyandagaro ku majanatatu na mirongo itanu na zibiri zari mu mwiherero zo zaheze zasumwe kuri uyu wa gatatu gitega muri senta risubiramo bikaba byashikirijwe n'uburongo senta rinahinyuzwa ni manwere gateretse amenyesheje ko byakunze inyuma y'umwiherero abacamanza bagize iyo senta bari bamazemo hafi ukwezi mu ntara ya gitega kamagarira abacamanza bo mu masentari yose gukora bivuye inyuma muri uyu mwaka w'ubutungane zotangura kuri uyu wa gatanu kugira basubize ishusho nziza urwo rwego rw'ubutungane

begeranya ibiharuro vy'ukuri bishobora gukoreshwa mu bijanye no gufata ingingo mu ntumbero yo guteza imbere ubuzima gihugu kabona ko abafise ibigo bikuru na cyane cyane amashirahamwe mpuzamakungu aribo akwiye kuriha yo mahira kubwiwe ngo uko abegeranya ibiharuro baba benshi niko birushiriza kubamo umuco gutyunga abagira ubushakashatsi n'abamenyesha amakuru bikaborohera kurunga amakuru baba bifuza waserukiye kigo eni esi kwegeranya ibiharuro mu burundi yasiguye ko ayo mahera adatangishwa bose ukeretse bashaka kwegeranya ibiharuro byerekana imibereho n'amagara y'umuntu ariko rero akaba agira ko akibura n'amashirakamwe yo kwirinda gusoma nabi ibiharuro biba byatangajwe n'ibigo byegeranya ibiharuro bapfe insiguro yose biyumviriye ngo batabanje kubaza abahinga babinonosuye kuri ivyo ngoabitavye urwo ruganda babona nyabona ko na leta idakwiye kuza irakana ivyavuzwe n'abahinga aribo fm cyanke bm ngahubwo ko bikuye ko yoza irabibeshuza mu kwerekana nayo ivyo ifise yakoze bibibeshuza uruganda rero rukaba ruje nyuma yaho umukuru w'igihugu valisi tundayishimiye yemeje itegeko rigenga ibyo kwegeranya ry'ibiharuro ryateweko mu mukono uko wa mirongo ibiri na kane imyanda agaroha bibiri na mirongo ibiri na gatatu ndetse n'umwibazo ko ikariki gituma leta idapfa kwemera iharuro biba byasuwe n'amashirahamwe yigenga munzamakunga ugira ico ushikirije muri komande yawe ubunyobwacu ndahwema gukurikira amakuru n'ibiganiro dushikiriza dusozereye aya amakuru ndagusaba rero kugira ngo ntuze gucikwa kandi yose tuza gushikiriza kuri iyi mboneshakure y'umuhutsa ativi ari ubwa mbere utwumvirije cyangwa utari wabikora fiyona kuri sabusikurayibe cyangwa esabune niba utari wabyo ko ruke no kubisangiza bagenzi babo kugira nabo badacikwa n'amakuru yose tubageza ko kuri iyi kure turaza gusubira bagiza ndi makuru bane baheza